Ada satu hal unik di sini dan mungkin saja menimbulkan beberapa pertanyaan dengan jumlah ribuan burung camar yang sedang terbang di tengah danau. Apakah mereka sedang bermigrasi ataukah mereka memiliki tujuan khusus yang lebih menguntungkan, mencari ikan ataukah sedang berpesta dengan kawanan lainnya? Hal unik selalu ada di belahan dunia ini. Mungkin yang membedakan hanya waktu dan tempatnya saja.